Bismillahirrahmanirrahim. Nyang kamoe muliakan, banmandum gurée-gurée kamoe nyang na di dalam keumasjidan Baitul Munawwarah nyang geutanyoe banggakan nyoe. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan segenap panitia dan remaja keumasjidan Baitul Munawwarah. Nyang kamoe hormati banmandum teungku keuchik, teungku imum, para ureuëng tuha gampông nyang na di Lancang Raya dan segenap para pemuda nyang na di Lancang Raya. Selanjutnya kepada mandum hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, abang-abang, kakak-kakak sekalian, dan para santri semuanya, para dewan guru, sidang jamaah Idul Adha yang dirahmati Allah. Nibak uroe nyoe, sebenarnya yang menjadi khatib uroe raya adalah Walid Dikiran ataupun Walid Munir Dikiran. Gurée geutanyoe Walid Munir. Cuman sebagaimana geutanyoe maklumi, Walid hana sehat. Baru dua uroe ataupun lhée uroe teubiet daripada rumoh sakét, na peunyakét bak tuboh Walid nyang payah dioperasi di rumoh sakét Kabupaten Pidie Jaya. Jadi, karena keuuzoran disebabkan halangan sakét, maka hana tateupat mita lé khatib ka toe that deungon uroe raya. Oleh karena nyan, seala kadar lôn ateueh nama geulantoe daripada Walid berbicara sedikit mengenai dengan adab, adab geutanyoe nibak beungoh uroe raya Aidil Adha dan yang berkaitan dengan masalah yang siat treuk mungkin akan geutanyoe laksanakan dengan izin Allah, yaitu dalam gampông na keureubeuen saboh dua ataupun na titipan hamba Allah untuk neuyue keureubeuen dan neuyue bagi kepada masyarakat fakir miskin yang na di dalam desa geutanyoe masing-masing. Oleh karena nyan, mengingat sebagaimana biasa, beungoh nyoe adalah beungoh uroe raya. Yang paling penting daripada tiep-tiep uroe raya adalah saling memaafkan, jangan ada dengki dan dendam antar sesama geutanyoe umat manusia. Siapapun kita, baik ureuëng muda ataupun ureuëng tuha, mohonlah keampunan dari Allah dengan sebenar-benar meminta keampunan dan padamkanlah segala api dendam yang na dalam jiwa geutanyoe untuk geutanyoe memohon perlindungan Allah, yang perlindungan Allah, kemaafan daripada Allah, neupeuruntukkan ataupun neupeutanggung jaweueb lé Allah di ateueh geutanyoe nyang mantong udeb dalam dunia nyoe untuk saling memaafkan, menjemput kemaafan saudara-saudara geutanyoe dari saudara geutanyoe, tameujak-jak, tameumaáh-maáh, tameusambong-sambong silaturahmi. Itu adalah kunci mendapatkan kemaafan daripada Allah. Maka lôn ateueh nama khatib nibak uroe nyoe mengajak pribadi lôn dan pribadi geutanyoe banmandum umat Islam, umat Nabi Muhammad, khususnya geutanyoe dan umumnya masyarakat muslim di mana pun berada. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang yang beriman, wahai manusia, manusia peuneujeuet Allah, makhluk Allah, ittaqullah, beuyo geutanyoe mandum kepada Allah, haqqa tuqatih, jangan sekedar peugah ya, tapi buktikan kita takut kepada Allah melalui lisan, melalui pekerjaan, sifat, perbuatan, gaya udeb, beumeuhi geutanyoe ureuëng yö keu Allah. Artinya geutanyoe na aturan udeb dalam dunia nyoe nyang sesuai dengan ketentuan syariat Allah. Sampai pajan beuyo teuka Allah, hatta ya'tiyakal yaqin, hingga kematian itu menjemput pribadi geutanyoe, hingga malek maut neuyak tueng, neuyak cabot nyawöng geutanyoe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan pernah geutanyoe bercita-cita selain daripada mati dalam Islam. Mati dalam kemaksiatan, mati tanpa taubat, mati tanpa geutanyoe meminta ridha Allah dan meminta kemaafan antar sesama geutanyoe, itu bukan tipe dan bukan tujuan dan sama sekali tidak dikategorikan orang-orang yang beriman kepada Allah. Ureuëng nyang beriman kepada Allah selalu berusaha untuk bisa takut kepada Allah, untuk bisa menghadap Allah dalam keadaan beriman, dalam keadaan Islam yang sebagaimana neugambarkan dalam Al-Quran, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Tamong dalam Islam secara sempurna. Pakon meunan? Karena Islam adalah lambang keselamatan. Islam dan iman merupakan modal utama untuk menuju kepada kemenangan. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, berkesempatan dengan ridha Allah, tatamong dalam syurga, faqad faz, maka kamu itu orang yang menang. Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur, dan tidak akan pernah mendapatkan kemenangan sebagaimana yang geutanyoe cita-citakan, kecuali geutanyoe mampu talhah droe, mampu melepaskan kepentingan hubbud dunya hingga dengan ajal geutanyoe tiba tawoe bak Allah. Karena dalam Al-Quran neugambarkan, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas daripada neraka, wa udkhilal jannah, tamong dalam syurga, faqad faz, maka kamu itu orang yang menang. Watée geukheun ureuëng meunang, berarti lawan daripada meunang na kalah. Lawan daripada meunang na talo. Talo ngon meunang biasa ata nyan keujadian bak ureuëng nyang meulhö, adakala bak ureuëng nyang muprang. Antara satu pihak dengan pihak yang lain saling memperebutkan kekuasaan, saling memperluaskan jatah untuk mendapatkan kemenangan. Maka siapa yang pandai dalam berperang, siapa yang cukup alat peralatan untuk berperang, maka orang itu akan mendapatkan kemenangan. Yang namanya peperangan, tentu saja, Teungku, na pengorbanan. Watée neupeugah pengorbanan, apa saja boleh, yang penting kita menang. Demi untuk mencapaikan kemenangan, untuk tareumpok target menang, kita siap untuk melepaskan nyawöng secara pribadi, yang penting menang. Harta, tenaga, pikiran, taktik, politik untuk mencapai kemenangan. Nyoe Teungku han jeuet ngon lumpoe, tetapi mesti nyata geutanyoe lakukan. Maka di antara pengorbanan nyang ka lheueh neuteuntukan dalam syariat geutanyoe, nyoe uroe nyoe ka trok watée meukeureubeuen deungon peurintah Allah. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Masalah cerita keureubeuen ataupun kisah sehingga sampailah bak peundengaran dan keuyakinan geutanyoe serta syariat geutanyoe bak uroe raya Idul Adha, baik geutanyoe nyang di gampông ataupun ureuëng nyang na di Meukah seundiri nyang geulakukan ibadah haji, mandum na keureubeuen. Artinya, hana geubatasi keu soe geuyue keureubeuen nyan. Siapa pun yang punya keluasan harta, dubna ukuran luwah, nyan payah ngon peurasaan. Sabab meunyoe bak ureuëng kriet, adak beumaté geuh, hana ngon. Hana ngon keureubeuen, hana ngon tôb kredit Honda. Nyan tabloe kaméng, ka 2 juta ideungoe, 3 juta, meutatôb Honda ka 3 buleuen, boh pat ék tajak peutupat nyan. Nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, meunyoe peureulée keu meunang, korbankan perasaanmu untuk duniamu. Lepaskan jiwamu daripada kepentingan duniawi, insya Allah hidupmu akan segera mendapatkan ketenangan bak tajalani langkah demi langkah menuju dalam ridha Allah, yakni mati dalam iman, selamat dalam Islam, dunia dan akhirat mendapatkan keampunan, nanti pada hari kiamat dibebaskan daripada neraka. Selanjutnya, kalau seandainya Allah mengkehendaki, kita akan memohon, terus memohon dan meminta ridha Allah. Semoga kita terpilih salah satu daripada penghuni syurganya Allah. Sebagaimana nyang ka lheueh neuanjurkan bak geutanyoe, geuyue meulakée, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, kami memohon padamu, ya Allah, peue teuma nyang gata lakée bak lôn, hai hamba, ridhaka. Aku memohon ridhamu, ya Allah. Wal jannata, dan aku meminta kalau boleh syurga itu, ya Allah. Dan aku memohon padamu, ya Allah, jangan Engkau berikan marahmu kepada kami, yakni jangan Engkau campakkan kami dalam neraka itu. Teungku-teungku hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Ureuëng beukeureubeuen macam-macam tadeungoe lé geutanyoe. Nyang hana muphom teuk ataupun nyang kureueng muphom teuntang adab-adab dalam berkurban. Nah, nyang peugah, meuna reuncana tasie keureubeuen, nyan bék koh ôk, bék koh ukée. Tanyong lé ureuëng, mulai pajan, pajan tareuncana. Ma meunyoe teukeudi tareuncana taneuk sie keureubeuen lé geutanyoe bak buleuen haji nyoe, nyoe droe ku haji ukeue kusie keureubeuen. Man dari singoh bék takoh ôk phon. Dari lusa, dari lusa bék takoh ukée phon dari nyan nyan. Hai, tadoh, taroh tateukeudi lagée meunan, na ureuëng tanyong. Pajan ilée, Teungku, tamulai bék koh ôk, bék koh ukée. Keupeue teuma bék takoh ôk, bék koh ukée? Hai na lôn deungoe-deungoe, mé reuncana tasie keureubeuen, nyan han geubi koh ôk, han geubi koh ukée. Ma meunyoe teukeudi nyoe tanyoe uroe nyoe hana beulanja teuh, dan hana ngon, hana binatang. Tapi ka tacaleng péng, péng ka tacaleng. Insya Allah, uroe raya nyoe meunan panyang umu geubri lé Allah, uroe raya ukeue nyoe, uroe raya 2021. Meurumpok aneuk kaméng meusineuk. Peue dari uroe nyoe bék takoh-koh ôk lé. Bék takoh ukée lé, bék sikat-sikat igoe lé. Troh tatanyong, pakon meunan tatanyong. Na lôn deungoe meunan. Dan na nyang peugah. Kon lagée nyan geutanyoe. Meunan reuncana tasie keureubeuen, berarti nyan bék ilée takoh ôk, bék ilée takoh ukée, óh watée ka itamong 1 Zulhijjah. Berarti dari 10, 1 Zulhijjah, 9 uroe nyang ka u likot, nyoe uroe nyoe uroe keu-10. Na nyang tanyong, bak uroe 1 Zulhijjah, sampai ngon uroe nyoe, inoe hat ilée, bék ilée takoh ukée, bék ilée takoh ôk, pajan sitakoh, eunteuk watée lheueh keureubeuen. Dan na nyang peugah, na nyang tanyong. Nyan peurtanyaan ka dua boh. Berarti nyang phon bunoe hana koh ôk sithon. Hana koh ukée sithon, hana sikat igoe sithon, ngat le ureuëng ék saksi. Peue alasan hana koh ôk, hana koh ukée, ataupun hana koh bulée untuk ngat meutamah saksi u di saát geutanyoe beukurban. Dan na nyang peugah lom, na nyang tanyong, nyang kubé buet pajan ilée geuta meutanyan. Dan meunyoe hana tapatéh larangan nyan keureubeuen tanyoe pakriban. Ék sah, sempurna, peue hana sempurna. Nyan Teungku, di ateueh lhée boh peurtanyaan nyan pajan bék takoh, nyoe inoe hat. Nyang brat toh inoe hat. Man nyang peugah dari 1 Zulhijjah, mungkin saja nyoe meunan. Man ék-ék tatheun. Ureuëng keuneuk sie keureubeuen, tapi hi burông. Hana mo tao, kon leubuet manoe-manoe dan ngat le kalang, awak ék keureubeuen, awak ék saksi. Hana manoe tanyoe, hana sapeue, hana koh bulée idong, hana cungke-cungke ék punyueng meunan laju. Hana geuyue bak geutanyoe dalam Islam kuto. Nyang keujeuet teuh hana iéleumé dum masalah sajan teuh. Hana tareumpok koh ukée bak beungoh uroe raya, sunat koh ukée, sunat koh ôk. Keu soe? Keu ureuëng Islam. Nyang kon ureuëng meujunub, ureuëng meujanabah, ureuëng meuhiet. Man meunyoe ureuëng nyang beujanabah, nyang kon hiet, yaitu nyang kon nifas, bak ureuëng inong, bak ureuëng agam, hai nyan ka taseumayang, ka tamanoe, ka geuyue koh lom. Tapi bagi ureuëng nyang meuhiet, nyoe hana geubi kareuna na larangan. Larangan khusus, bék koh. Hanjeuet gadôh anggota kareuna hana suci tuboh. Man meunyoe geutanyoe taneuk jak meukeureubeuen, tanyoe ka trok beungoh uroe raya. Sunat bak beungoh uroe raya, baik uroe raya fitrah, uroe raya haji, ataupun uroe raya Idul Adha, ataupun uroe raya akbar. Soe rayeuk uroe raya Idul Fitri deungon uroe raya Idul Adha? Artinya, soe jai pahala, siapa lebih agung antara uroe raya nyoe ngon uroe raya puasa? Raya uroe raya nyoe. Meunyoe uroe raya puasa nyoe uroe raya di gampông maséng-maséng. Meunyoe uroe raya haji, pengorbanannya terlalu besar. Geuyue meukeureubeuen, geuyue sie binatang, geuyue puro darah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Tamohon bak Allah beugeuteurimong ata geutanyoe dan beugeuteurimong ata nyang geupeubuet lé ureuëng laén beurupa ibadah takarub keupada Allah. Peue huköm meukeureubeuen? Sunat, meunyoe hana tameukaôi. Teuma kiban cara idong keu kaôi? Nyan hana mungken tapeugah inoe mandum, nyoe uroe nyoe Jumat. Di bék tajak mita huköm lé geutanyoe bak khutubah. Nyan lipéh that reuncana. Kiban cara ilée malem 15 minét. Beuben saleuben. Bagi ureuëng nyang geuneuk sie keureubeuen, nyai gobnyan meusti geujak mita iéleumé teuntang kurban nyang geukheun deungon ilmu hal, iéleumé nyang meusti tamita. Ka woe bak koh ukée bunoe. Nyang gét bagi, meunyoe tanyoe ureuëng meukeureubeuen ka trok beungoh uroe raya, peue takoh peue bék. Meunyoe ka roh meukoh bunoe beungoh, hana masalah. Ka hana ini Lancang Raya nyang keubah ôk ka sithon kah? Hana koh-koh keu ya sabab reuncana sie keureubeuen. Hana. Nyoe inoe hat, nyoe ka lheueh taseumbahyang, tanyoe. Itanyoe na reuncana tasie keureubeuen siat treuk ataupun singoh. Meunyoe reuncana tajak bak teumpat keureubeuen, nyan barô hana koh. Hana tajak, meunyoe hana tajak bak teumpat keureubeuen, teungeut keudroe geuh ureuëng po leumo. Ureuëng po kaméng geuéh keudroe geuh. Nyang sie keureubeuen gob. Até geukheun saksi, ék jeuet. Taék saksi, na ureuëng isidang, ipai peurada, tadong saksi nyoe jinie, ilhab. Han ku. Até geukheun saksi jak u teumpat, walaupun kon tanyoe sie. Sabab untuk sie keureubeuen nyan, jeuet tasie keudroe, jeuet tayue sie bak gob. Artinya tawakilah. Meunyoe tayue sie bak gob, meunyoe tanyoe hana i teumpat, nyan payah tapeugah. Teuma meunyoe tanyoe ka na keunan, tajok parang bak ureuëng, neusie keureubeuen lôn that. Na payah gak kheun lé Teungku Imum ataupun lé ureuëng nyang sie. Geupeugah puman ataupun geuniet, nyoe keureubeuen nyoe ata Teungku Pulan nyoe. Tanyong lé ureuëng, "Teungku Pulan teuh nyang jok parang bak lôn tanyoe." Na payah meunan? Hana. Neusie keureubeuen lôn that. Gét geukheun. Wakilah sama dengan. Nyan meunyoe na geuinan. Cuman meunyoe keureubeuen nyoe ramé-ramé le po, nyoe berarti payah tapeumeuri-peumeuri. Pakon? Supaya ngat sah-sah. Walaupun pribadi ureuëng keureubeuen ka lheueh geupeugah keudroe geuh bak nyang geutitép dan lé ureuëng nyang teurimong ka geuteurimong, teutapi bék na hal-hal nyang jeuet keu na timbul tanda tanya, maka geuyue peujeulaih. Meunyoe keureubeuen lagée nyang na bak geutanyoe, meuseu teukeudi keureubeuen arisan, nyan beuna jak wakilah. Meuseu tujoh droe saboh leumo, jaklah sidroe keutua barangkasoe. Na payah tadong mandum, mat bak lungkée sidroe, mat bak iku sidroe, mat bak aki sidroe, han teurumpok sie ngon. Lheueh teukeudi lam paya jih. Iglueng lé leumo. Hana payah jak mat mandum. Hana payah jak dong, lagée awak nyoe meu'en den-den suet. Jak peuduek jaroe ateueh rueng leumo. Meunyoe leumo sié ka jeuet, meunyoe leumo kleuet, keureubeuen geutanyoe kan jih. Tapeubuet nyang mungken-mungken dong. Hana jih nyang musyakah-musyakah that, nyang brat-brat that geuyue. Jak ureuëng sidroe. Lé tanyoe nyang nam droe teuh tapeugah, hai. Keureubeuen tanyoe. Meuseu teukeudi na leumo na padum boh, ka lheueh geubloe leumo nyoe uroe nyoe gohlom peudeuntée. Nyoe siat treuk peudeuntée. Na leumo arisan na meudua lhée boh. Toh leumo arisan, rumoh tameuripée-ripée péng, saboh leumo tujoh droe. Nyan peumeukleh lé leumo, artinya, langkawan nyan, kan maksud meukleh hana payah ikat rata bak u, untuk ka han sép bak u meulasah. Nyoe deungoe bak beupah-pah. Bèk treuk leumo lhèe boh bak u wabak nyang siboh treuk pat taikat pat tameh. Keunan ku. Meuri mantong. Artinya na ketua, na nyang bertanggung jawab, na ketua panitia. Nyoe soe po, nyoe soe po, nyoe soe po. Nyang lhèe boh nyan nyang teuh. Meunyoe teukeudi tabloe ateueh nama umum, bék dawa-dawa, aléh pih tanyoe ka tameuridha-ridha, geupeuleumah. Nyan nyang itam nyan, itam mirah nyan, ata kamoe. Nyang mirah nyan ata kamoe, nyang putéh nyan ata kamoe. Teuh kamoe, kamoe tujoh. Soe tujoh nyan, kamoe soe bak ureuëng mat péng. Ka jeuet. Keucuali ramé teuh. Na ureuëng 50 droe, céléng péng, bacut-bacut sapo, meurumpok leumo saboh siteungoh. Nyan hasé engku saboh siteungoh leumo ureuëng 50. Nyan kon tuleueng rhueng. Patah singoh uroe kiamat, ukée-ukée jiteulheueb. Kiban taék saboh leumo, 70 droe ureuëng. Nyan payah peumilék ilée. Payah peumilék keu tujoh droe ureuëng. Artinya ureuëng 50 nyan, peue keu geulotre teuseurah beutinggai ureuëng tujoh droe. Beugeuikrar lé ureuëng nyang leubeh jih, nyang 43 jih, nyan leumo nyan nyang tabloe bacut-bacut sapo, na péng kamoe bacut-bacut sapo, nyan kheun ureuëng 43, na payah gak kheun man 43 geuh. Han, sidroe mantong geuwakilah, artinya minta izin. Geupeugah, "Lôn meuwakili daripada 43, leumo nyan saboh ka lôn pulang keu ureuëng droe, ka kamoe pulang keu ureuëng droe tujoh." Geujaweueb lé ureuëng sidroe, "Nyang teuh ureuëng tujoh, ka meusawa ureuëng meunang lotre." Han, ka kamoe teurimong, cok jok bak panitia, nyoe pat leumo keureubeuen kamoe, ukoran tujoh droe ureuëng. Soe-soe tujoh droe nyan, adak hana tapeuteuntée lé, hana masalah. Teuma ngat leubeh-leubeh gét bagi, oh, tapeuteuntée pih jeuet. Ha, nyang gét lom, ureuëng po keureubeuen, meunyoe mungken geuhadirkan droe, meunyoe mungken geujak, geujak bak teumpat keureubeuen. Ha? Geujak bak teumpat seumeusie, walaupun hana geusie keudroe geuh, beudeuh geungieng. Ha, meunan geusunatkan. Nyan meunyoe mungken, arti meunyoe mungken, sehat, geujeuet eu darah. Óh lheueh nyan gobnyan hana, puna ni, na geuh gampông, nyan geuyue jak. Teuma meunyoe ureuëng lumpuh, bék neujak hua. Hendra han jeuet, pat poi, sakét, pat sakét, i rumoh sakét, peue sakét, teungoh gob nama, man, yak cok. Hana geuyue Teungku meunan. Meumeulasah hana geuyue jak. Teutapi nyang gét tajak, kareuna inan raya that pahala. Bak deuh tangieng nyan. Man meunyoe teukeudi ureuëng han jeuet geu-eu darah, meunyoe geu-eu darah ladôm pitam ataupun mudarat geuh, nyan hana geuyue jak geuh. Hana geuyue jak beukon, kareuna nyan bak jak nyan sunat lagée haba bunoe. Óh lheueh nyan, nyoe bak tasie keureubeuen, kareuna keureubeuen nyan titipan, ata gob ataupun ata droe teuh, beuhati-hati bak taseumeusie. Kiban beuhati-hati, bék beurang-beurang kaho, sabab geuyue peulihara bék cidra. Hah? Kiban bék cidra, hai bak tarupah terkadang. Bak tarupah ramé-ramé, nyan beu ureuëng-ureuëng ahli. Artinya nyang ka biasa lah. Nyang ka biasa ngon urusan seumeusie. Artinya bék keureupam-keureupum, takot meugilieng pha. Takot cidra. Keuna nyang bak seumeusie-seumeusie. Ladôm untuk ngat bagak mie leumo raya-raya ngat rubah geuculok uram drieng. Nyan lé geuikat aloe, geuboh pak inoe, geuboh pak idéh, han item rubah. Geuculok drieng, geuputa drieng. Nyan dua macam, meunyoe kon patah drieng, patah pha. Meunyoe patah drieng, ka jeuet. Meunyoe patah pha leumo, masalah. Meunyoe patah pha ureuëng, payah peubloe keureubeuen na. Mah na ngamé rumoh sakét. Beuhati-hati. Bék na nyang cacat. Meunyoe teumpat cacat bagi, nyan han sah lé keu keureubeuen. Étna geukira cacat, meuseu ringkot ibacut, étna ukuran nyang han jeuet, nyang hana meumada, étna ukuran. Barô nyang geukheun hana meumada, meunyoe tacok leumo nyan tapeuleueh lam kawan, ijak bak jalan, jih tiabit, jih tinggai ilikot, nyang ukuran tinggai, tinggai nyang jiôh daripada pandangan. Meuseu teukeudi meuhi ringkot bacut, bacut sagai. Jeuet ijak dan han tinggai dalam rombongan. Nyan cacat nyan na nyang peugah dimaafkan. Tapi na nyang peugah hanjeuet, pakon jih nyan ka geukategori hana lé sehat. Meunyoe teukeudi keureubeuen, keureubeuen kaôi. Keureubeuen nazar. Bak tarupah meupatah treuk, nyan peuki hana meumada. Teutapi lé ureuëng po keureubeuen ka geupeugah, kah ka geupeujazam, ka geupeulazem, ka rhot keu idong keu wajéb. Nyan leumo nyan geusie keu keureubeuen dan ka trok bak watée geupeuteubiet. Teungoh rupah-rupah patah. Leumo nyan teutap payah sie, walaupun ka patah teutap payah sie. Pakon payah sie? Kareuna nyan ka geukheun keu keureubeuen. Lazem, kareuna ka geupeulazem. Na meumada keu keureubeuen? Keu keureubeuen han, meunyoe sie payah. Meunyoe keureubeuen sunat, nyan sama deungon payah gantoe. Peue gantoe? Gantoe ngat na keureubeuen. Meunan silapis dalam tata cara geutanyoe berkurban. Óh lheueh nyan lom, ék jeuet ilée keureubeuen tasie meulasah blang, tajak jok keu ureuëng mantong nibong. Meu ureuëng mantong teungoh pih jeuet. Meu ureuëng mantong meungka pih jeuet. Keu ureuëng calok pih jeuet. Man han jeuet, man jeuet tapeuteubiet keureubeuen u luwa gampông. Keureubeuen nyan kon jakeuet, Teungku. He, bék meukat tahu-hu jih tanyoe papa lé tadeungoe keudroe teuh sopo-sopo lumpoe lé peugah bak geutanyoe. He, itanyoe na tabeuet. Jadi bék meupangrôp-pangrôp teuh. He, man meusé teukeudi meunoe, na ureuëng geusie keureubeuen. Geujok bak panitia. Teuma geulakée lé ureuëng po keureubeuen, keureubeuen sunat keu gobnyan. He, keureubeuen biasa, keureubeuen takarub, keureubeuen tabarok geuh, ata tatawok geuh. He, geupeugah, "Ilôn neubi tumpôk 20 boh." Geujok leumo saboh. Tumpôk mandum 30 boh. Leumo gobnyan meunyoe tatumpôk, ukuran tumpôk normal 30 boh, geulakée keudroe geuh 20. Keupeue? Geuneuk bagi keu syedara geuh geupeugah. Ék jeuet, neujok mandum ju. Bék neupeusa hom, Abi, ya. Hana kupeusa hom. Hai bék tanggong geubagi, geuyue bagi ju geusie bak geutanyoe berarti. Panitia nyoe, lé panitia nyoe gobnyan bak geuseumeusé nyoe na pahala neuh. Tabantu ureuëng laén untuk seumeusé, na pahala geubri lé Allah. He, nyang taneuk peugah ék jeuet nyang geubagi keu syedara, jeuet Teungku. Pakon han jeuet? Alai pih alhamdulillah that-that, hana lé susah tanyoe bak tabagi. Kon kupeugah payah nyang geutanyoe, oh nyang reuncana-reuncana cok can bak keureubeuen gob. Bék meunan. Artinya nyang andai kata neulakée meu-15 boh tumpôk, geujok leumo. Man geujok kaméng saboh geulakée 15 boh tumpôk. Nyan igoe-igoe kaméng tatumpôk pih han sép. Pane 15 boh tumpôk kaméng. Bubena jeuet. He, jeuet ngon hana bubu. He, bék tapeugah meunoe, kamoe nyang duek-duek nan tumpôk neulakée neusie keudroe neuh. Nyan tanyoe berarti hana tamita pahala. Nyan bék na dawa-dawa bak geutanyoe gohlom. Na pat laén Teungku dawa. Peue dawa? Dawa kareuna nyan. He. Teuma lé ureuëng po keureubeuen jeuet geupajoh, meunyoe kon keureubeuen kaôi jeuet, meunyoe kon keureubeuen wajéb jeuet. He, dubna jeuet geupajoh, ubé ék geuh. Kiban ubé ék, hai meunyoe leumo göt raya. Seupeurlhée jeuet cok keu, meunyoe na leumo peue kheun 150 kilo, 50 kilo jeuet puwoe rumoh. Kheun lé ureuëng. Nyoe duek-duek na ijok, ijok mandum nyoe keudeh. Ata gob lumpui gob, nyoe keu nyoe nyang geukheun. Nyang geupeugah-peugah sabe, ata gob lumpui gob, geutanyoe nyang meu'en, peue beudôk akai teuh. Padahai malée meumaáh-maáh. Teungoh teumeusie, teungoh sie keureubeuen, ka tameuupat. Bék dawa-dawa. Óh lheueh nyan bagi keureubeuen, meunyoe ka tapulang bak panitia, lé panitia nyoe idroeneuh neulakukan lagée atoran keureubeuen. Lagée atoran geupeugét lam keureubeuen. Meuseu kulét, cang. Hana soe peugét. Berarti ingat bék karub, bék dawa huköm, bék dawa buet geutanyoe, bék salah buet, kulét nyan peumilék lheueh sie. Peugah ilée bak ureuëng po leumo, nyoe ka neuyue sie bak kamoe, nyoe beulagée kamoe peubuet jeuet. Nyan bék peugah trang-trang. Kiban lagée ureuëng droen peubuet, nyang jeulaih keureubeuen droen sah. Oh, hanjeuet, mi hanjeuet hai keudroe. Artinya, teumeunoe, meunyoe kulét tabagi, tacang kulét bibit paleuet sapo, nyoe nyang peurtama teubeuh. Hana soe pajoh meunan, walaupun geuyue sie, walaupun geuyue bagi. Teutapi ngat bék salah peumilék. Peumilék untuk sidroe dua droe ureuëng nyang na inan, kareuna ka geujok. Nyoe ka neujok bak kamoe, ka. Lheueh sie peugah, nyoe ka lheueh kamoe sie beuh, ka, nyoe urusan kamoe ka. Nyoe, ka beureh. Nyan beuhana neuweuek, neuweuek ju tujoh, neukoh sakhan-khan sapo neupo ju ka beureh. Ha. Kiban maksud jih? Hana bagi ngu. Asie tasie leumo lhée ateueh. Takoh ju lhée. Fakir miskin laén preh tho keue. Jeuet, ka jeuet, tanyoe sabab ureuëng teumeusie fakir miskin. Ka roh ka lheueh cok. Meukeusida ureuëng pih jeuet tapi meunyoe gobnyan ureuëng fakir. Meunyoe taneuk peugah keu ka lheueh bagi. Jadi kulét nyan neupeumilék. Ha, nyang bék cok upah. Bak keureubeuen nyan hanjeuet upah. Ijih upah nyan i luwa. Ongkoh si, ha, artinya sampai dengan selesai. Nyoe lé geutanyoe ureuëng po keureubeuen, kon geutuupah pih ureuëng nyoe. Untuk geujieb ié geurhah bajée sabon ini tu dub, sampai geujak bagi geutumpok treb buet. Man padub, nyan lagée keusepakatan nyang na dalam gampông. Nyang bék, sigohlom tapeumilék, sigohlom geubagi, sigohlom geupeumilék lé ureuëng nyang sie keureubeuen, nyoe tidak boleh dijual. Keucuali ka milék droe teuh. Kiban ka milék tanyoe, ilôn na jatah keureubeuen saboh tumpok. Hana lôn puwoe, kulét lang jih meulasah. Soe bloe 15 ribée. Kheun ureuëng, 5 ribée jeuet. Jeuet cit. Lôn cok lôn peubloe treuk. Nyan ka milék lôn. Jeuet, hana bubu. Pakon milék teuh. Kareuna ka hareuta geutanyoe. Bahkan meunyoe bak gob-bak gob, nyan tileue-leue ureuëng teumeusie, nyan cit na toke sie. Na ureuëng bloe sie, geucok geuduek ju geupeuduek raga ikeue. Cing saboh. Lé fakir miskin geujak geucok, hai na tumpok 15 boh tumpok sapo. Nyan bak gampông nyang le-le keureubeuen. Geupeubloe meu-10 boh tumpok, geupeuwoe rumoh meulimong boh tumpok. Nyan ata droe keudroe geuh hana masalah. Nyang bék geupeubloe, nyang bék geupeungkoh ataupun geujak cok lé ureuëng po geujak peubloe. Man teungoh tateumeusie nyan tacok tapeugét mi meu'uk jeuet ataupun tacroh tatagun jeuet, jeuet. Kareuna ka geujok. Tapi nyang bék ungkoh. Jeuet keu lôn tem sie keureubeuen droeneuh. Lôn tem tumpok sampai dengan selesai. I kamoe waboh pha beuh. Ateueh nama peue lakée dua boh pha? Ungkoh, meunyoe idang keu ungkoh hanjeuet. Geukheun lé ureuëng teumeusie, keu kamoe 11 na meuseudeukah jeuet. 11 leumo i kamoe kon ungkoh, seudeukah. Ék jeuet meunan? Nyan jeuet ngon hanjeuet pih tanyong bak ureuëng, meunyoe ka meuhi ungkoh nyan hanjeuet. Nyan, meunan ku ala kadar. Nyang teuh nyang tabagi, nyang patut untuk tapajoh. Nyang mungkin dimakankan daripada bahagian binatang nyan, nyan geuyue bagi, artinya geuyue ték-ték. Meusé lagée iku. Tasie leumo, na tumpok 70 boh, ataupun tumpok 50 boh. Tacok iku, taték-ték 50 boh potong. Na payah meunan. Hana. Mam teukeudi na meunoe. Meunyoe teukeudi trok bak nyan pih taték-ték, na pha. Pha leumo. Na tumpôk leumo nyan tapeugöt jih sidroe na 70 boh tumpôk. Sikrek pha, takoh 70. Ék jeuet teuh. Han jeuet, han tateungoh koh. Nyan treuk bèk seutring-seutring that. Yak mita geugajoe, yak mita senso-senso beuna 70. Ngat adé. Han, kon meunan adil jih. Lagèe lumrah-lumrah mantong. Seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet keupada ileumèe geutanyoe. Bacut-bacut sapo nyang hana muphom tatanyong. Nyang leubeh peunteng, tanyoe uroe nyoe teungku, beungoh uroe raya, ingat, kita punya orang tua. Jangan lupakan orang tua kita di saat hari lebaran lagèe nyoe. Meunyoe mungken, tajak tajak saweue, tasaweue. Nyan meunyoe makna mungken putra, jiôh. Meunyoe teukeudi hana ngon tasaweue, peugah haba deungon meulalui media ataupun na HP uroe nyoe. Bèk puweueh ureueng chik. Teukeudi meunyoe ka meuninggai, tajak bak kubu. Di mana ureueng nyan ka takubah, tanpa kehadiran orang tua, kita tak pernah hadir ke dunia. Óh lheueh nyan lom, nyoe beungoh nyoe beungoh uroe raya. Na aneuk yatim, na fakir miskin, muliakan mereka. Karena ureueng nyan ureueng nyang geupumulia lé Allah. Karena ureueng nyan ureueng nyang geupumulia lé Rasulullah. Titipan daripada Nabi Muhammad, titipan nyang na dalam syariat geutanyoe. Maka, bèk sampai lé geutanyoe roh dalam kawan ureueng tiek-tiek beuh aneuk meutuwah nyan ataupun fakir miskin. Bak beungoh uroe raya geuyue meuluwah-luwah. Peue meuluwah-luwah? Rumoh beuluwah, lampôh beuluwah, péng beuluwah, kuéh beuluwah, itopleh beuraya. Nyan teuh beungoh uroe raya. Artinya geukheun uroe raya meuraya-raya. Pajan meuraya-raya? Nyang keu beungoh nyoe, meunyoe rumoh cék, jeuet ngon rayeuk. Teungoh tapeubuet lom. Peureulèe rumoh raya, até uroe raya sagai. Artinya, bèk tajak tôp pintoe, bèk tapiléh-piléh ureueng trok u rumoh tanyoe. Siapa pun yang hadir, maka hadir. Meunan cit keu putra nyang na muda, peuduek aju, nyang peunteng ureueng jak beuseunang, beunyaman. Dompet beurayeuk, péng beuleu. Bèk dompet tok, péng tan. Keupeue péng nyan geuyue bagi-bagi. Soe nyang meurumpok jok, soe nyang meurumpok jok, soe nyang lakèe jok. Nyan, uroe nyoe Allah Taala akan neutuka gaséh sayang tanyoe, akan neubuka murah geutanyoe, geutuka lé Allah keumurahan até geutanyoe deungon murahnya Allah. Jutnya Allah akan neubri seuluwah-luwahnya keupada ureueng nyang meuluwah-luwah uroe nyoe dalam saling bela-membela, bantu-membantu antar sesama. Nyan bahagian daripada amalan uroe raya. Uroe nyoe uroe Jumat. Ureueng agam poh 12 lagèe biasa tanyoe tajak u masjid. Seumayang uroe raya sunat, Jumat wajéb, bèk neuk useb ngon inoe hat. Nyoe kupeugah nyoe kreueh bacut kukheun. Sabab biasa ka meunan ka akai ka iduek. Nyoe siat treuk Jumat. Jumat wajéb. Seumayang uroe raya sunat. Bèk na peugah treuk. Geutanyoe lé ureueng rumoh, han jak Jumat. That nyoe ban kuwoe seumeujid. That nyoe ban lheueh khutubah. That inoe kan khutubah lom. Hana na seumayang uroe raya, hana desya nyoe. Tapi hana taseumayang Jumat desya. Keupada nyang agam-agam, nyang ka balek, tanyoe siat treuk Jumat. Tajak barangkaho Jumat. Óh lheueh nyan, uroe raya haji takeubi 4 uroe 4 malam. Dari beuklam sampai uroe raya keupeuet Asa. Tamong seupôt keulimong uroe raya, meugreb keulimong daripada uroe raya ka abéh uroe tasyrik, barô hana lé geusunatkan takeubi. Maka lôn ateueh nama Imum Syik Keumasjidan Baitul Munawarah memberi perintah kepada remaja masjid, tolong jangan pernah ada absen, tak ada jamaah selama dalam uroe raya, bèk sampai jamaah lima watèe na nyang hana, nyoe tanggong jaweueb remaja masjid dan bak ureueng droeneuh nyang na inoe dalam. kawasan tanyoe, dalam lingkaran masjid, dan kepada mandum santri-santri, jamaah lagée biasa, nyang paling penting, takbi hanjeuet hana. Man limong boh watée seumayang, beuna takbi. Beubeda teungku, masjid iduek dalam binéh dayah, masjid iduek bak binéh dayah, ataupun masjid iduek dalam komplek dayah. Syariat payah tapeulahé. Takbi limong boh watée seumayang beuna. Meunyoe teukeudi hana bagi, nyan sama dengan geutanyoe menyia-nyiakan keuseumpatan keumuliaan geujok lé Allah. Hanya nyoe nyang jeuet lôn peugah, seumoga na manfaat, beureukat bagi lôn nyang peugah, bagi geutanyoe banmandum. Sigoe treuk, jangan tinggalkan jamaah, perbanyakkan zikir, takbir. Beda tanyoe deungon ureuëng di Meukah, meunyoe ureuëng di Meukah geubaca talbiyah, lé geutanyoe inoe gampông tabaca takbir. Sira tajak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nyan lagée nyan mantong jeuet. Sira taduek-duek, meunyoe hana tapeugah haba, nyang peunteng-peunteng that, ata nyan tabaca dalam até, UBBE, ataupun La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mengesakan Allah. Di mana-mana uroe nyoe lagée nyan keujadian. Mandum saban. Maka, lé geutanyoe nyang i gampông nyang kon ureuëng idéh di haji, tanyoe geuyue takbi sebanyak-banyaknya. Óh lheueh nyan bék mita-mita desya. Ilôn nyang meuri weueh lôn kalon dan meuri beda ngku. Meunyoe bak gob ngku kan, meuseuti teukeudi takalon pat laén bak ureuëng nyang leubeh akrab, nyang leubeh muphom deungon syariat, brat that hayeue uroe raya haji ngon uroe raya puasa. Itanyoe uroe raya puasa meunan-meunan ju. Hana meujak-jak. Ngon syara hana jak, ureuëng lingka hana jak, hana meuama desya. Pakon? Hai pun meu'ah, meurasa malée teuma. Nyan até tadeungoe ureuëng muthu lagée meunan kan? Inong sakét. Lam jantong. Padahai nyang paleng raya keumuliaan geujok lé Allah, haji. Kan uroe raya puasa nyoe hana yum, meuyum ku. Uroe raya haji ada keistimewaan. Untuk uroe raya haji, ubé raya ayat sidroe. Haji nyoe na ayat, keureubeuen nyoe na ayat. Meunyoe bak seumayang uroe raya, wal yatakabbir. Meunyoe ka sempurna puasa, maka bertakbirlah siuroe tok. Bukti raya uroe raya haji ngon uroe raya puasa, takbir uroe raya haji, peue uroe? Berarti rahmat Allah Taala juga leubeh rayeuk. Nyoe keuseumpatan geubri lé Allah. Watée lagée-lagée nyoe, nyoe kan pasar malam, pasar hari siang malam. Murah mandum bak Allah. Nyoe geuneuk jok mandum. Maka perbanyak ziarah. Jak bak kubu kan uroe nyoe tok, ngku. Singoh-singoh. Singoh, lusa, lusa raya, lusa raya lom, ban peuet uroe geuyue jak ziarah kuburan ureuëng syik. Geuyue jak bak ureuëng nyang leubeh barakah dalam kehidupan, geuyue meusaweue-saweue. Ci tamulai teungku lam sagoe geutanyoe jilée lhée boh gampông nyoe. Tameupeudeb-peudeb suasana. Ha. Meunyoe uroe raya puasa, siuroe. Lagak uroe raya puasa itu nyoe. Pakon? Sabab baroesa deuk. Nyoe ka trok musém troe, meumeugah treuk. Nyang ka jeuet hanjeuet troe ureuëng lam donya, göt deuk. Ha. Bék meunan, bék salah tapahami. Uroe raya haji nyoe hebat that geujok lé Allah. Hai sampai ureuëng payah geubloe tiket-tiket kapai geujak haji ho. Mai tanyoe inoe gampông geutuka lé Allah deungon tasyrik. Deungon seumuti, deungon sie keureubeuen dan lain sebagainya. Hana neureumpok bloe uroe nyoe kaméng, neubloe singoh. Hana singoh, neubloe lusa. Nyang bék neupeugah hana kaméng. Takot lôn kira kaméng hana po, lôn sie mandum, nyoe bék trok ureuëng tanyong. Manjeuet abéh atak sie kaméng, kuniet geupoi. Tadrop ju bina kaméng nyang ka idong keu keureubeuen nyang umu-umu nyang ka umu 2 thon keunan raya-raya nyang wéh-wéh na. Nya meunyo ka tasie ka na po. Meunyo tidak tanyong meunan, hana. Bék teungku, bék tapeumeuhai. Tasie ju saboh mantong untuk tapeuglah droe. Amanah ngon Allah, walaupun hana tameukaôi. Pakon kriet geutanyoe deungon ata nyang geutitip lé Allah. Meunyoe tameukriet-kriet han geubri lé lé Allah. Maka inoe geutanyoe tatamong dalam acara santunan, tadong beuteurtib, bék ilée neuteubiet, lheueh tameu'ah mandum ngon aneuk yatim, óh lheueh nyan sira tameuseulaweuet, tateubiet, ho lheueh nyan silahkan geutanyoe jak, nyang penting bak ridha Allah. Nyang gét, tawoe masjid, bék ilée tajak keunoe tajak keudeh, keucuali na ureuëng di rumoh nyang payah tameurumpok, tajak bak kubu ilée, taduek walaupun tabaca sikrek kulhu, itu sudah cukup. Nyang penting na trok teuh. Nyan meunyoe toe-toe, meunyoe jiôh lagée tapeugah bunoe. Hanya oh noe, wallah.